Nyob zoo os, hnub no tuaj hlais nqeeb nawb, hnub no na. Hnub no wb ob niam txiv tuaj hlais nqeeb wb yuav vov tsev teb nawb. Tus phab ej no ces nquag tshaj plaws li na. Wb yuav tuaj ua tsev teb rau pob pem wb daim ntoo yas pem no ces wb tuaj hlais nqeeb. Tej ko thav txiav li mas. Vov xeem kab xim kub kub ces peb yog Hmoob ces peb yuav vov nqeeb xwb na. Nrog wb hlais nqeeb ua ke na. Peb yog Hmoob ces peb yuav hlais nqeeb mus vov tsev xwb yom. Es ntawm no yog niam ntxawm nkawd thaj teb zoo kawg, teb yas ob hnub no nqeeb zoo kawg na. Nqeeb zoo, wb yuav tuaj hlais nqeeb na yom. Nrog peb hlais nqeeb ua ke na. Lawv tuaj luaj teb yas lawm ces nqeeb zoo hlais ces yuav tuaj hlais nqeeb yom. Cov yas no ob xyoos yas na, ua cas Hawj Pov ho tsis ntov tsob nej ntawd ne, ntawd yog muaj cav ho. Muaj ntseeb los muaj ntoo na. Hlais nqeeb ces hlais li no na. Nej cov tsis tau txawj hlais nqeeb ib zaug li na yom. Hlais li no ziab cia na. Sab tiag tiag li na, tus phab ej no tsis tau so li. Tsis tau so li, sab tshaj plaws li yom. Nqeeb mas zoo zoo tas zog na. Nqeeb mas ntau tiag tiag. Vauv no ntshe tsis ntuj los nag. Sab tiag tiag li. Thaij kuv tus niam tsev na. Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg na. Hnub no coj tus hlub tuaj hlais nqeeb na. Nqeeb zoo tiag tiag. Tsam no ces thaub quav yeeb ces nrhiav chaw nkaum na, tshuav tus hlub na. Tus hlub tseem tiv tshav ntuj kub tiag tiag. Ris hle tas li thiab. Teb chaws no ces tshav ntuj kub kub tag zog li na. Yog hais tias tsis hlais nqeeb vov tsev teb ces lub sij hawm uas peb hlis plaub hlis ntawd ces nyob tsis tau hauv tsev li lawm, ces yuav tau hlais nqeeb no vov tsev teb lawm. Mus teb thiaj nyob tau rau hauv tsev lawm. Nqeeb zoo tiag tiag. Hlais tau ib pawg no tus puag tod. Leej twg xav yuav nqeeb tuaj kuv muag rau na. Ib cuam 5000 kij dab. Teb los teb fab li thiab. Thaij li no xwb, nyob zoo na.